Po serii 3 spotkań, w których drużyna Stadionu Śląskiego zdobyła 49 goli, w minioną sobotę nasi piłkarze podejmowali bardzo groźną ekipę chorzowskiego Ruchu. W tabeli regionalnej Ligi Juniorów rocznika 1998 poza Zagłębiem Sosnowiec jeszcze tylko niebiescy wyprzedzali podopiecznych Arkadiusza Miedzy, mając na koncie punkt oraz 4 bramki więcej. Dodając do tego fakt, że Ruch stracił w 8 meczach zaledwie 1 gola, zapowiadał się naprawdę ciekawy bój. Od początku spotkania gospodarze z dużym zaangażowaniem ruszyli do ataku. Efekt mógł być natychmiastowy, bo już w 2 minucie piłka znalazła się w siatce niebieskich. Niestety wcześniej sędzia pokazał pozycję spaloną naszego zawodnika. Dalsza część meczu bardzo długo była wyrównana. Choć to gospodarze atakowali częściej, to również pod bramką stadionu kilka razy było naprawdę gorąco. Obie drużyny prezentowały wysoki poziom. Dobra, gol! Dobre! Chociaż! To już nie jest! Brawo! Czemu nie? No czemu nie? Na razie wygraliśmy. Kiedy wydawało się, że mimo wielu okazji na przerwę oba zespoły zejdą przy bezbramkowym remisie, po błędzie bramkarza niebieskich do siatki trafił Bartosz Nawrocki. Panowie, udało się w końcówce tą bramkę zdobyć, ale to nie znaczy, że jest dobrze. Nie znaczy, że jest dobrze. Przede wszystkim zaczniemy od napastników. Bubel i Baro. W defensywie was nie ma w ogóle. Jak my mamy się ustawić? Ustawiamy się w ten sposób czy w ten sposób? Bubel. W ten sposób. Czyli jeden Bubel albo Baro, czyli będziesz to Bubel, odcina grę środkowych. A my w ogóle nie odcinaliśmy grę w środku pola. Napastnicy mają podwajać na środkowym pomocniku. Filip, miałeś jakieś podwojenie na środkowym pomocniku ze strony napastnika przez cały deszcz? Nie było. Kula, miałeś jakieś podwojenie? Nie było. Czyli napastnicy podwaja się na środku pomocy tego środkowego pomocnika, tak? Jeżeli on przyjmuje piłkę, doskakujemy z tyłu, ma być podwojenie. Tego kompletnie nie ma. Na to musicie zwrócić uwagę i to, co mówi trener, przejście z defensywy do ofensywy. To jest główny problem. Tak, my odzyskujemy piłkę i my tak samo stoimy, jak odzyskaliśmy, tak abyśmy jej nie mieli. Tak? Co z tego, że kiedy my nie mamy piłki, Kopciu jest po słabej stronie, czy gdzieś tam jest 5 metrów przed tym zawodnikiem, no po co? Ty masz być w środku, Filip przechodzi, schodzisz do środka na 6, tam uniemożliwiamy granie przez środek, bo nie przez środek nam jadą piłką, nie ma żadnego wyskoczenia. To jest główny problem. Bubek schodzący, raz szedłeś, w ostatniej minucie przyjąłeś, odwróciłeś się prostopadła. Jedyny raz. Jedyny raz szedłeś w 40 minucie meczu i taką piłkę dostałeś. Więc musisz to robić. Schodzisz, odwracasz się. Jak tu stracisz, do odbioru jest Filip, do odbioru jest Kula. Wychodzimy na drugą połowę, jak najszybciej strzelamy drugą bramkę i uspokajamy grę od tyłu. Dobra panowie, wychodzimy na drugie 40 minut i 100% koncentracji i mobilizacji.
Mówiąc o szybko zdobytej bramce, trener Arkadiusz Miedza chyba nawet nie podejrzewał, że jego podopieczni tak bezbłędnie zrealizują plan. Kilkadziesiąt sekund po pierwszym w tej części gry gwizdku sędziego dobrym podaniem popisał się Filip Matuszczyk, a prowadzenie stadionu podwyższył Kamil Popę. Przy stanie 2-0 Ruch wciąż wierzył w odwrócenie losów spotkania, choć to ciągle gospodarze częściej byli z piłką pod polem karnym niebieskich. W 68 minucie było już po meczu. Nieporozumienie między obrońcą a bramkarzem Ruchu doskonale wykorzystał Nawrocki i Stadion Śląski prowadził już 3-0. Od tego momentu goście wyraźnie stanęli, zaś zieloni raz po raz stawali przed szansą zdobycia kolejnych goli. Bramkarzowi Ruchu długo sprzyjało szczęście. W 78 minucie o szczęściu nie było już mowy. Gospodarzom niebieskich urwał się Kordian Górka i z zimną krwią podwyższył rezultat na 4-0. Półtorej minuty później było już 5-0, a kapitalnym lobem popisał się Matuszczyk. Tuż przed ostatnim gwizdkiem sędziego wynik meczu ustalił Patryk Ogiewa, wykorzystując podanie Patryka Smolika i błąd obrońcy niebieskich. Stadion Śląski wygrał z Ruchem Chorzów aż 6-0 i jest już wiceliderem tabeli, ustępując o 3 punkty jedynie Zagłębiu Sosnowiec. Dla nas był to bardzo ważny mecz, bo jakby nie było w lidze gramy o górną półkę, o pierwsze miejsce. Ruch jak na razie wszystkie mecze oprócz jednego, tak, bo zremisował wszystkie mecze, wygrywał i to tak wysoko jak my, także podchodząc do tego meczu byliśmy bardzo zmobilizowani, a głównym naszym celem to było 3 punkty. No to był najważniejszy mecz chyba dotychczas, jaki graliśmy w tej lidze. No i walczymy o zwycięstwo i oby tak dalej. Jeszcze trudny mecz został z Zagłębiem Sosnowiec. Mam nadzieję, że wynik się powtórzy, no i jesteśmy w dobrej myśli. Pierwsza połowa bardzo wyrównana, schodząc do przerwy z wynikiem 1-0 w szatni mobilizujemy się, proste błędy przekazujemy chłopakom, jakie popełniali. I w drugiej części unikliśmy błędów z pierwszej części, no i druga bramka padła, worek się otworzył, zdominowaliśmy całe boisko, także myślę, że przeciwnik nie miał wiele do powiedzenia dzisiaj. No, pierwsza połowa była dosyć wyrównana. Gdybyśmy wykorzystali wszystkie sytuacje, jakie mieliśmy, to byłoby przynajmniej 3-0 do przerwy. No, po przerwie trener nas zmobilizował, powiedział, że mamy grać tak dalej konsekwentnie w obronie, mamy wykorzystywać wszystkie sytuacje.
No i nic, no, pokazaliśmy Ruchowi, gdzie jest jego miejsce. 3 drużyny, Zagłębie Sosnowiec, Stadion i Ruch, czołówka tabeli, także czekamy na spotkanie Zagłębiem Sosnowiec. My walczymy o pierwsze miejsce i nie ma innej opcji. No i jesteśmy dobrej myśli, trenujemy ciężko na treningach, jest dobra mobilizacja w drużynie i oby tak dalej.